محمد صلى الله عليه وسلم وأهل بيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان من الدين جميع أولي والشهداء والصالحين جميع علماء العاملين والفقهاء والمحدثين وقرا فسن وسادة الصوفية المحققين والأولي جمعين خصوصا إلى أرواح سيدنا حسن البصري وجنيد بن الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني شيخ محمد الرشابي عبد الله كلام فعل البنجلي شيخ قشم أنور بن حج اسماعيل البنجلي شيخنا العربي الشيخ محمد زين بن عبد الغني مصنف هذا الكتاب أن الله تغشاهم برحمة مغفرة ولي درجين بجنة ينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلوم خصوصياتهم وقراماتهم في الدين الدنيا الآخرة وبنية أن الله يرزقنا وأهل بيت جماعين توبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة حسن الخاتمة عند الموت في خير وفي عافية وعلى هذه النيات وعلى الصف الصالح حضرة النبي وأهل بيته الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله لم يعلم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بالبشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها لنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا في يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Puji dan syukur kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Di subuh kali ini kita sama-sama diberinya taufik dan hidayah sehingga kita kembali dapat menunaikan kewajiban kita, yang mudah-mudahan seluruh ibadah kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mendatangkan ridha darinya dan dari Rasulullah. Mudah-mudahan kita semua dikuatkan iman dan taqwa, kabul hajat dan doa, semua dosa diampuninya. Mudah-mudahan panjang umur, sehat afiat dalam taat ibadat, diluaskan rizki yang halal dan barakah. Semua urusan dunia akhirat kita dilancarkan dan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua husnul khatimah, masuk surga tanpa hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah kita haturkan keharibaan junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, sahabat, kerabat dan umatnya dahulu, sekarang hingga akhir zaman. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fid dharain amin. Wa laqad ahsana man qala syi'ran. Sungguh alangkah bagusnya orang yang mengatakan sebuah syair. Laqad hatafat fi junhi lailin hamamatun ala fananin wahnan wa inni lanaimu. Sungguh bergumam atau mendengkur di sebagian malam oleh burung merpati, dan di atas dahan yang lemah, sedangkan aku ini tidur. Jadi malam hari itu burung merpati itu nang kayak apa kalah bunyinya lah, nang misi burung nih tahun nih. Ya kan, angka ada suara kayak itu nah. Sedangkan aku ini tidur, Jasiden. Fakadzabtu wa baitillahi law kuntu asyiqan. Maka aku berdusta demi Baitullah jikalau diriku ini mengaku asyik kepada Allah Ta'ala. Ya kan? Tiada mendahuluiku, pastilah tiada mendahuluiku nangisnya burung merpati tadi. Ya kan? Wa az'umu anni haimun zu sababin li rabbi fala abki wa tabkil bahaimu. Nah, aku menganggap bahwa aku ini orang-orang yang sudah cinta yang bersangatan, namun bagi Tuhanku aku tidak menangis, padahal menangis seluruh binatang ternak. Nah, jadi ini syair ini menunjukkan bahwa binatang aja toh lah di malam hari mereka itu bertasbih dengan bahasanya sendiri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nang kita ini kowar-kowar cinta kepada Allah, rindu kepada Allah, sekalinya malamnya guring juga. Itu di sini berdusta nang kayak itu tuh. Ya kan? Berdusta, malam tuh guring, ngaku cinta lawan Tuhan. Padahal Allah Ta'ala itu dalam hadis qudsi ya kan, turun sampai ke langit dunia, padahal mustahil banglah, laisa kamisli syai'un bang Allah Ta'ala nangka itu. Cuma ini menggambarkan Allah makin mendekatnya kepada hamba ketika di tengah malam. Ma min mustaghfirin fa'aghfirullah, ujar Allah. Ayo siapa yang minta ampun aku ampuni. Ya kan?
Sapa nang berdoa, ayo aku kabulakan. Kan seakan-akan sampai nang ka itu tuh dipancing nih lah supaya hakun bangun malam. Nah, jadi ini masih kita membicarakan masalah nasihat Imam Ghazali, nasihat Luqmanul Hakim lah. Nah, Luqmanul Hakim kepada anaknya bahwa waktu sahur itu bagus benar beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi artinya kesimpulannya bahwa orang yang cinta kepada Allah maka gawiannya bangun tengah malam beribadat. Nah, itu intisarinya berarti syair nina. Ya wayahinilah zaman modern nina. Imbah di tengah orang kisah gaya menangis, ya Allah. Imbah sorangan sembahyang nang kaya ayam mematok. Berarti gawiannya itu kayak Pak, berarti kan karena ada orang, ya kan? Ketika ceramah berdoa, nang kaya khusyuk benar, nang kaya diulah-ulah benar supaya suara menggetar. Padahal di rumah sorangan berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah aja. Nah, ya tadi Habib Taufik, ya Allah, Habib Taufik Pasuroni keras Bang Sidin. Ayo jangan munafik Sidin. Jangan hendak minta puji aja, jangan hendak minta nama aja. Ya kan, supaya orang menghormati, supaya orang memuliakan, nang ujung-ujungnya supaya diberi duit juga. Dan ini introspeksi lawan kita semuaan ulun pribadi jiwa, ya Allah lah. Kada ikhlas nang kayak itu. Tujuannya lain kepada Allah, tapi kepada makhluk. Ya kan? Nah, ini dibebarasihi, diikhlasakan, ya kan? Niat kita ibadah, ya kan, beramal soleh. Nah, ini nah. Jadi syair ini memadahkan bahwa kalau bujuran cinta lawan Allah, kalau benar rindu kepada Allah, ayo bangun tengah malam, kalau perlu menangis di situ, ya kan? Jangan bisa menangis di muka orang aja, sorangan kada bisa menangis, nah tersalah juga tak? Orang nang sorangan tuh nang iyanya, ya kan? Paman guru sokumpul, lah guru seman mulia tuh nah. Oh, Sidin mengisahkan jar setiap malam amalan sintu menangis. Ya kan, sampai jar abah guru saput tangan Sidin tuh kawa diparah banyu nangisnya tuh nah. Berarti banyak tuh lah, banyaknya air mata nang mau menangis ini, ya kan, nang karena Allah, memang karena sudah hatinya bersih. Hatinya itu kadada lagi nang hiri dengki, ya kan, kadada lagi nang penyarikan, kadada lagi nang menggerutu terhadap takdir Allah, kenapa ya kalala kadada lagi nang kayak itu ridho sudah, ya kan, nang ditakdirakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kita nih sama-sama nih lah, ini tingkatan orang-orang solehin nang kayak ini, mudahan kita diberi taufik hidayah jiwa kawa menuruti nang kaya amaliyah Sidin, hatian Sidin, keikhlasan Sidin, amin ya rabbal alamin. Ayuhal waladu, wahai anakku, jar Imam Ghazali, khulasatul ilmi, keringkasan ilmu itu, anta'lama ta'ata wal ibadata mahiyya, yaitu engkau mengetahui tentang ketaatan dan ibadat bagaimana sebenarnya, ya kan, nang bujur tuh nah itu daripada ringkasan ilmu menuju kepada ibadat, bukan hanya sekedar pembahasan, bukan hanya sekedar materi ya lelah, ya kan, tapi juga bukti atau langsung digawe lah daripada ilmu tadi. Nah, ke situ tujuannya,
Bukan hanya sekadar diskusi, lalu berdebat, lalu menang, rasa harat, aku pak alimnya. Nah, itu jauh atau ilmu itu kada nangka itu jasiden. Ilmu itu ditujuakan kepada ibadat tujuannya. Nah, i'lam anna ta'ata wal ibadata, ketahuilah oleh engkau bahwasanya ketaatan dan ibadat tadi pulang mutaba'atu syari'i, mengikuti syariat, jangan sampai lenceng daripada tuntunan agama. Fil awamiri, pada masalah perintah, wan nawahi, masalah larangan. Nah, sudah diatur tuh di dalam agama, ini nang wajib, ini nang sunat digawi, ini nang haram, ini nang makruh dijauhi. Ya kalau kan sudah ada. Nang kayak kita balas puan semalam, ya Allah, banyak aja di media sosial orang kowar-kowar bid'ah. Kalau ada zaman Nabi, ya. Mun Nabi ibadah setiap malam, loh, ibadah setiap malam, sembahyang tasbih setiap malam, ya kan? Amun kita gara-gara pengoler nih setahun sekali barang. Itu solusi aja bang lah, padahal bagusnya tiap malam juga bang, ya kan? Inya nispuan ini amalannya itu disusun oleh ulama, ya kan? Nah, supaya tahu tujuan kita nih lah, nanggawian kita ini ada aja dasarnya, ya kan? Ini berhubung bacaan tadi, anna ta'ata wal ibadata mutaba'atu syari'i, sesuai dengan syari'. Nah, sesuaikah nispuan kita dengan syariat? Nah, jawabannya tunggu setelah sponsor berikut ini. Jadi sesuai, ya kan? Karena Nabi itu berhadis secara umum, di antaranya hadis Nabi tentang nisfu inilah khamsu layalin la yuradduna fihinna du'a. Ada 5 malam yang doa itu tidak tertolak. Lailatul Jum'ati, malam Jumat. Wa awwalul lailatin min Rajab, awal malam bulan Rajab. Wa lailatun nisfi min Sa'ban, malam nisfu. Wa lailatul Qadri, malam Lailatul Qadar. Wa lailatul Idaini, malam 2 hari raya. Nah, 5 malam ini. Jadi kalau ada pengumuman adalah malam nisfu adalah doa dikabulkan, kira-kira kita kalau apa juga biasa aja tuh ya kadang itu kalau lah mumpung itu momen yang bagus, ibadah doa diterima, ayo ya ulama kita yuk sama-sama yuk masjid kelanggar, kita beramalan berjamaah, ya kan? Nah, nang digawi pun ternyata nang kita berkumpulan malam itu tuh, ya kan, satu bapak sembahyang maghrib berjamaah. Ayo sembahyang berjamaah disyariatkan kalau boleh, ya kan? Afdalu min salatil fardh bisab'i wa ishrina darajatan, 27 derajat kan sesuai dah. Apalagi nang digawi ba'diyah sesuai, bayang taubat disuruh, bayang hajat dianjurkan, kan artinya gawiannya itu tetap sesuai syariat. Setelah itu lagi membaca Yasin 3 kali, ya kan? Memang secara khusus kadada Nabi madahkan Yasin harus nisfu Sa'ban kadada. Nabi memadahkan likulli syai'in qalbun, setiap sesuatu itu ada hatinya. Wa qalbul Qur'an Yasin, hatinya Al-Quran itu surah Yasin, ya kan? Nah, jadi bagus saja juga kita baca Yasin ya ulama. Maka jar Nabi ini hatinya Quran, artinya apa nang diniatakan. Niat itu kan hendaknya di hati. Jadi maksud daripada hati itu sesuai niat. Nah, lalu sampai 3 kali. Kenapa jadi sampai 3 kali? Kita banyak bisi kehendak. Ini itu. Ya Allah lah. Sampai 3 kali itu tuh ulama juga, Bian.
Kan ada juga madahakan hadis non Nabi itu kan ada, cuma Nabi secara umum lalu kita pakai, kita amalkan pada malam nisfu Saban, karena malam itu malam kabul doa. Han di mana salahnya ya? Isinya itu berjamaahan baca Al-Quran. Kenapa gerang jak ada surah nang lain, Baqarah kah, Ali Imran kah? Cobalah mun kita nilah berkumpulan Yasinan kah apa pasti Yasin terus kalau ubah pang surahnya kira-kira pada bersunyi semuaan. Kadang-kadang menyahutnya, kenapa? Kadang-kadang hafal, kadang-kadang lancar. Amun Yasin, semua lancar. Nah, jadi dengan alasan kelancaran dan semua orang bisa itulah, lalu dibiasakan baca ya Yasin. Coba pian kena ubah kena. Ya Allah lah. Ya surah Al-Baqarah aja tuh. Imamnya bener ya, nama baca, makmumnya ada. Coba mun Yasin, samaan bisa. Nah itu alasannya itu pian. Ditambah lagi hadis Nabi tadi penguatnya. Kan jadi kada salah juga. Ya Allah. Nah jadilah orang-orang yang menyalahkan itu inya melihat nama, melihat sampul. Dengan sampulnya itu diponisnya belum membaca lagi isinya tuh. Nah orang lihati daftar pustakanya apa. Allah. Sekalinya lah gawiannya nang gawi kok gawi juga. Nah lihati dulu, jangan sampul judulnya aja. Ya Allah, lihati dulu, sesuai aja bang, terserah aja. Anak nisfu kah, anak setelah nisfu kah mangga terserah. Cuma gawiannya kada ada salah. Nang salah itu dalam masjid bedum. Becatur, nah itu maka dilarang, kada syariat ngarannya. Apalagi yang kita gawe bayang tasbih. Nabi menyuruh lawan paman Abbas, wahai paman, nah bagus sembahyang tasbih mun pian hakun. Apabila kawam sembahyang tasbih ini maka menjadi pengkifarat dosa, pengampun dosa untuk pian, keluarga, jiran tetangga. Jiran tetangga berkat kita sembahyang tasbih nang inya membid'ahkan, diampuni juga dosanya. Nang kor-kor nila guring malam itu nang dibid'ahkan beribadat. Ayo nang kaya ya. Dan aneh lah. Ulun pian lah khawatirnya nang sedikit-dikit bid'ah, nang sedikit bid'ah itu melemahkan orang atau mengolerakan orang beribadat. Nah ini nang khawatirnya pian. Orang yang sedikit-sedikit bid'ah, sedikit-sedikit syirik itu menjadi orang pengoler beribadat. Coba aja. Gara-gara asan kada ada hadis Nabi, coba lihati dulu ulama tuh kada bahapal juga. Ya kan, jangan terlena dengan nama tapi lihati isinya. Ya kan? Itu nah gara-gara nisfu bid'ah jar, koler orang beribadat ya teh. Ayo, mun mengolerkan orang beribadat itu sesuai syariat lah juga. Kan coba kita balik pulang. Ya Allah, alasannya itu kita balik. Nih bawirid nih bah sembahyang nih bid'ah berjamaah aja nya. Gara-gara ikam madakan bid'ah orang bah salam lacong semuan kada denang bawiridnya kan gara-gara ikam madahakan. Ya Allah, khawatirnya di situ. Lalu kenapa berjamaah jadi zaman Nabi kada ada panduan? Ini torikot ngarannya cara supaya orang termotivasi untuk beribadah. Nya kada salah juga kalau nang saikong benyaring, nang saikong mairingi supaya nang asalnya kada ingat jadi ingat, nang asalnya kada hafal jadi bisa itu tujuannya ulama bahari itu menyuruh berjamaah bawirid. Maulun pian kita berdoa nih, mengangkat tangan aja kadainya sombong ya ulun nih. Ya Allah, kita sembahyang bawirid nah sampai doa mengangkat tangan aja kada bid'ah nya berjamaah ummah. Cobalah kalau sama ngaji hadis kita nah, hadisnya kalau bisa ditelusuri pertanyaannya nah, pernahkah kira-kira Nabi memimpin sahabat doa berjamaah selama 23 tahun sidin menjadi Nabi dan Rasul tuh nah? Kalau sama lihat hadisnya gini dulu secara akal aja kita nah, selama 23 tahun itu
pernahkah kira-kira Nabi memimpin sahabatnya berdoa benyaring untuk jamaahnya? Hah? Pasti pernah, kada mungkin kalau karena mencontohkan, kada mungkin, kada pernah. Walaupun misalnya tidak di masjid, tidak di mana, pasti ada. Yang paling nyata tuh di khutbah dulu, ya Allah, Allahumma ighfir lana walil muslimina wal muslimat wal mu'mina wal mu'minat, rukun khutbah lagi. Nabi benyaring berjamaah kada tak? Han, dari situ gin nyata sudah, hatinya boleh aja berdoa tuh baim angkat tangan. Di mana bid'ahnya? Inya madahakan setelah sembahyang aja. Orang jangan di situnya berdoa berjamaahnya itu nah pernah kada dilakukan Nabi? Pernah. Kan kada usah mengaji di mana hadisnya. Kita secara akal juga kada mungkin kalau Nabi kada pernah memimpin doa. Pangolo aja baca doa terus bahkan nikahan. Apalagi di Nabi. Nah khawatirnya di situ pian. Makanya hati-hati amun manhaj nang selain ya kan ahli sunnah wal jamaah nang dicontohkan para salafus saleh wali-waliullah ini, khawatir ada udang di balik bakwan. Kenapa tadi jadi bid'ah kan tuh kenapa? Garang bujur-bujuran aja nah. Nang kisah bid'ah syirik tuh kami tahu aja. Nang selain pada itu apa alasannya nah? Kalau ada tujuan nang lain, motif nang lain. Mungkin motifnya supaya orang koler baik nah. Nah itu siapa tuh nang memadahkan itu siapa tuh kan itu nang misi motif tuh nah. Cuma dibungkus melalui dikemas melalui sesuatu yang kaitannya kembali kepada Quran dan hadis. Kembali kada kawa kita dua aja bian Quran hadis kada kawa, harus ditambah ijma dan kias. Makanya hukum kita ahli sunnah wal jamaah 4 bukan 2 ya kan, Quran, hadis, ijma, kias lah. Maka hadis ada Nabi taraktul amrayni, aku tinggalkan kepada engkau 2 perkara. Fa in tamassaktum bihima lam tadillu abada. Amun ikam megang nang 2 ini kada sesat selamanya. Bujur tuh, bujur. Ya kan? Cuma itu orang yang memegang Quran dan hadis adalah orang yang ahli di bidang Quran dan hadis. Amun kita baca Quran jaba juju. Ya kalau kan langsunglah megang Quran dan hadis, bisalah memaknai langsung Quran itu jadi amalan, kada kawa salah pian kan. Makanya Quran tuh aja nah ada usul tafsirnya ya Allah kan, ada tafsirnya pulang macam-macam ilmu Quran. Hadisnya ada juga ya Allah. Amun Quran tadi asbabul nuzul, amun hadis asbabul wurud ngaranya ya kan usul hadis dan macam-macam, supaya pemahaman Quran dan hadis itu bujur. Nah disitulah timbul ada hukum nang ketiga keempat, ijma dan kias. Bukannya ijma kias nih beulah seorang hukum kada, tapi mengambil pahaman nang sulit di Quran di hadis lalu diijma'kan kayak apa dengan keadaan sekarang nang di zaman Nabi kedada di sini ada kayak apa hukumnya. Nah lalu ada ijma lawan kias tadi ya. Kalau di zaman Nabi di Mekkah ini adalah kan nggak ada kalau berarti amun hanya mengambil ke Quran dan hadis bid'ah semua 6. Tapi karena ada ijma kias, karena ini manfaat untuk agama dakwah, boleh silahkan kan ya Allah. Atau misalnya adalah mun kada boleh beijma bekias nilah ya kan, amun kada dari zaman Nabi bid'ah terus, maka penulisan Al-Quran itu hukumnya dilarang, bid'ah, kada boleh nulis Quran dah. Di zaman Nabi kada ada nulis Quran, sampai di zaman Abu Bakar ya kalau Umar berinisiatif, wahai Sayyidina Abu Bakar, kayak apa kalau kita menghimpunkan Quran dan kita tulis. Kita khawatir orang-orang yang hufaz hafal Quran tuh banyak nang mati syahid di medan perang.
Asalnya Sayyidina Abu Bakar kada hakun. Kenapa? Nabi kada menyuruh di zaman Nabi kada ada. Ya kan? Asalnya kada hakun, bertambah waktu ya kan terjadi ya kan medan perang, meninggal sahabat nang hafal Quran. Berpikir akhirnya Sayyidina Abu Bakar bujur lah. Amun nang kahini tarus diliatakan kira-kira kena banyak nang hilang Al-Quran, kada ada nang di otak lagi karena kada ditulis. Nah lalu usulan Sayyidina Umar tadi dibenarkan dan disetujui oleh Abu Bakar. Ayo, walaupun kada di zaman Nabi, tapi ini kebaikannya luar biasa akan datang. Silahkan kita kumpulkan dan kita catat ya kan Al-Quran, kita bukukan. Maka selama beberapa tahun sampai kepada Khalifah Sayyidina Utsman baru penulisan itu selesai. Saking hati-hatinya nih sahabat supaya jangan tercampur antara Quran dan hadis, karena ketika itu kan masing-masing dimuntung Nabi. Kalau nang Quran keluar di mulut Nabi, hadis pun kayak itu juga dipilah bener oleh sahabat, kada sembarangan nih pian. Makanya lawas tuh ya kan Sayyidina Umar aja padahal menjabat sekitar 10 tahun. Ya Allah, Umar, Sayyidina Abu Bakar itu berapa ya, sekitar di bawah 4 tahun misalnya ya kan hampir 15 tahun. Kalau selama itu perkiraan tuh penulisan Al-Quran tuntungnya pas Khalifah Utsman bin Affan, makanya dinamakan Suhuf Utsmani ngarannya. Awal-awal itu dinamakan Suhuf Utsmani karena ketika itu Khalifah Sayyidina Utsman lah. Ayo, amun samuaan lah dipadahkan di zaman Nabi itu bid'ah, kada boleh. Quran itu apa? Jangan pian membaca Al-Quran, Nabi kada Al-Quran. Zakat fitrah ya kalau gandum ya pian, Nabi gandum, ada baras. Ayo, kayak apa pian? Nabi bahaji bau unta. Ayo, dari penyebar bau unta. Han kali benar kalau kada kaitu kami tahu juga hadis nang kullu bid'atin dolalah tuh tahu aja kami, cuma pemahamannya kada sesempit itu kan. Itu lah padahal kannya tahu kami kada sesempit itu pahamannya. Lihati amalannya tuh. Nah, pernahkah di zaman Nabi, walaupun Nabi dengan tidak menentukan waktu, boleh aja kalau diamalkan di luar waktu itu ya kalau ya tadi nang kisah nisfu tadi, kita benar memilih mengamalkan ini mumpung malam baik, kita amalkan malam itu ya kan, ada salah juga kalau nah ini tadilah. Jadi insya Allah dah menulun gitu jaran jakpian amalan ilmu amun sama aja lawan sekumpul. Nah iya dah kayak itu aja dah ya Allah lah mensama lawan sekumpul. Nah itu wujur aja tak ya kan lu kayak itu aja ranjak pian kadusah kita nih bungul bang menggali di mana bujur kadanya di mana. Nah kayak itu aja dah sama kada lawan sekumpul mensama bujur tuh. Kenapa jadi diakui kayak itu? Terbukti bujurnya akhir hayatnya husnul khotimah, terbukti. Jakanya sidin amal salah ya kalau ilmu salah, kada mungkin Allah memuliakan sampai 20 tahun nang kayak ini ya Allah, makin bertambah haulnya. Jakanya salah atau kada mungkin. Nah itu bukti berarti ilmu amal sidin bujur kan. Nang kawar-kawar belum tentu lagi kita nang terbukti aja sudah ya Allah, terbukti obat ini berkhasiat. Oh lah terbukti sudah. Nah itu. Nah jadi ujar sidin tadi ya kan sesuai dengan syariat. Bil qauli perkataan, wal fi'li perbuatan, yakni kullu ma taqulu samuan apa nang ikam kata, wa taf'alu nang kau perbuat, wa tatruku apa nang kau tinggalkan, yakunu biqtida'i syar'i harus sesuai dengan syariat. Kama law sumta yaumal aid sebagaimana misalnya ikam puasa di hari raya. Nah, wa ayyamat tasyrik dan hari tasyrik 11, 12, 13 Zulhijjah. Ini kada boleh puasa nih.
takunu asian, nah itu maksiat, gawiannya paha, gawiannya ibadat tapi berdosa. Kenapa? Salah waktu itu waktu tahrim. Au shallaita fi saubin maghsubin, atau engkau sembahyang pakai baju cuntanan. Hujan ari jamuran orang kada baputik mengganiakan memutikakan jar kita dia menjulung ke tuan rumah sakanya dibawa ke rumah. Maling ngarannya. An pakai baju anu cuntanan biar sembahyang 1000 rakaat ada sah ya Allah. Napa bajunya cuntanan. Nah ini wa in kanat surata ibadatin, nah sekalipun tuh kelihatannya ibadat tak samu, nah, tapi menjadi dosa langkah itu. Nah artinya beribadat harus sesuai syariat tadi, ya kan? Sesuaikan lawan syariat panduan tadi, ya kan? Asal kada larangan aja boleh berarti, ya kan? Ayo larangan beribadat malam nisfu adalah kasih itu pulang sih ini. Kada ada kalau larangannya berarti boleh aja. Kalau pang malam nisfu kada boleh baca yasin, kada ada kalau nang itu kan berarti mau melarang pun orang beribadat tuh apa juga dosanya. Oh balik pulang, kita balik pulang pendapatnya tuh nah kita balik akan pulang adalah larangannya. Enggak ada larangannya berarti boleh terserah kita hendak guring ke baca yasin. Ngigau ngaran. Bagus juga guring baca yasin daripada guring apa mimpi buruk. Nah inilah, nah jadi Imam Ghazali menekankan kepada kita semuaan intisari daripada ilmu menuju kepada ibadah, dan ibadah yang kita gawe sesuaikan dengan syariat lah. Nah itu pembicaraan kita subuh kali ini. Mudah-mudahan kita semuaan sakeluargaan diberi taufik hidayah istiqomah oleh Allah Ta'ala, diberi ilmu yang bermanfaat sehingga kita bisa mengamalkan. Mudah-mudahan hati kita semua dibersihkan oleh Allah Ta'ala dan diisi dengan sifat-sifat yang terpuji. Mudah-mudahan kita husnul khatimah, masuk surga tanpa hisab. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin ya rabbal alamin. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa kharabatil lana fi dinina. Allahumma astur uyubana wa uyuba mu'allimina 'anna wa la tazhab barakatim anna ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'i ta'at. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadil ummi wa ala sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah, la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Berilaan semuanya minta halal minta ridha. Taqabbalallahu minkum.